Табаһыттарга сааскы көһүү саҕаланна. Ол курдук хаһаайыстыбалаахтар кыстык кэнниттэн сааскы сайыҥҥы тохтобулга көһөллөр. Өлөөн улууһугар туундараҕа айаҥҥа бэлэмнэнии күргүөмнээхтик барар. Сиһилии Вера Ларионова материалыгар. Өлөөн удьуор табаһыттара Степановтар дьиэ кэргэттэрэ хас саас аайы баччаларга маннык тэринэн-хомунан сааскы сайыҥҥы көһүүгэ бараллар. Аныгы үйэ дьоно буолан тимир көлөлөрүнэн, бураанынан түөрт чаас кэриҥэ айаннаан ыстаада турар сиригэр тиийиэхтээхтэр. Билигин пенсия олордорбун даҕаны ити киһи тиийбэт буолан стадаҕа уолбар туттарбытым стадабын оттубун оттубар көмөлөһө ити стадаҕа тахсабын ниччэҕэй хаарынан түһэр хамыырдыыр оттуҥ туу туох муус оҥорор туоҕу хаары таба кыайан хаһан аһаабаккына. Сотору суол ис хаайыа, ол иһин табаһыттар оҕолорун үөрэхтэн эрдэ көҥүллэтэн илдьэ тахсар үгэстээхтэр. Оҕолор салгыы туундараҕа тахсан көс оскуолаҕа үөрэниэхтэрэ. Онон таһайлыы баран эрэбит. Табабыт хаҥа төрөөн эрэр диэн киһибээһинэн биллэрэллэр. Хааччыйыыбыт үчүгэй бородууктар барыта тахсан турар. Тиийиэхтээх иригэр тиэрдилиннэ. Билигин муойкаабыт көһүөхтээх тыһы төрүүр иригэр тиийэн турар. Ааспыт кыстык саҕаланыыта Красноярскай кыыл таба популяцията киирэн үөр табалары илдьэ баран ыарахаттары үөскэппитэ. Оройуон салалтата Өлөөн МУП табаны көрдөөһүҥҥэ, ахсаанын чөлүгэр түһэриигэ Алдан, Анаабыр улуустарыттан таба аҕалла. Ыраах айан айаннаан кэлбит табалар муус устарга ыстаада сүрүн үөрүгэр холбоннулар. Бу Өлөөн улууһун үрдүнэн билигин 456 таба на 1 апреля ааҕыллан турар. Ол кэнниттэн балаана биһи Алдантан уонна Анаабыр улууһуттан 200 табаны аҕалан билигин Топуорап бригадетигэр уктубут. Спутниковый телефоннар хас стада почти бааллар. Оннуттан дөссө бэйэбит туох диэн рациялары аҕаларга диэн заявка биэрдибит. Табаларга ошейниктар Биһиттэн уруккаттан ошейниктар бааллар. Онон бараммыт быйыл дөссө эбии хүббэ ошейнигы хакастаатыбыт. Билигин табаһыттар иннилэригэр таба төрөөһүнүн саамай эппиэттээх хампаанньата саҕаланна. Онтон тугуттар бороохтуйдахтарына, таба мэччирэҥин батыһан туундараҕа көһүү буолуо. Вера Ларионова, Иннокентий Семенов, Саха телевидениета, Өлөөн.